Kita bale baru dia. Weh, abis pasar Ancol, minta berapa? Tambah. Seng, beta bale baru pasar, beta bale. Nanti kalau ketemu di sini, masih belum ketemu. Babak pertama dimulai. Ayo, Dedi, ayo. Ayo, Dedi, ayo. Ayo, Dedi. Bangga karena bisa bertanding. hari ke-142 dimenangkan oleh pesilat oleh Suri.